Archwiliadau diogel ac iach gan Wasanaeth Tân ac Achub Gogledd Cymru. Mae Gwasanaeth Tân ac Achub Gogledd Cymru yn cynnig archwiliadau diogel ac iach am ddim i bawb o fewn y gymuned. Gallwch ofyn am archwiliad diogel ac iach unai drwy lenwi'r ffurflen ar ein gwefan, wrth alw dim 800 169 1234 neu wrth anfon neges gyda'ch manylion at dim 75 dim 73 dim 3 678. Yn ystod yr archwiliad, bydd rhywun o'r Gwasanaeth Tân ac Achub yn ymweld â'ch cartre am ddim ac yn mynd drwy nifer o bethau efo chi er mwyn sicrhau eich bod yn aros yn ddiogel yn eich cartre. Gallai'r archwiliad fod yn y Gymraeg neu'r Saesneg. Bydd yr archwiliad yn cynnwys cyngor ar sut i wneud yn siŵr eich bod eich larymau yn gweithio, gan gynnwys rhai i bobl sy'n drwm eu clyw. Sut i greu cynllun dianc. Trafod trefn effeithiol a hawdd i ddilyn ar gyfer y nos. Diogelwch coginio. Diogelwch ysmygu, canhwyllau a fflam byw. Defnydd diogel o wresogydd symudol. Diogelwch trydanol, gan gynnwys sut i wefru neu chargio eich dyfeisiau a nwyddau trydanol. Diogelwch nwy a diogelwch sychwr dillad neu peiriant sychu dillad. Rydym yn darparu larymau mwg, synwyryddion gwres a larymau carbon monocsid am ddim pan ar gael, yn ogystal â larymau ar gyfer bobl sy'n drwm eu clyw. Os ydyn yn gweld yn ystod yr ymweliad nad ydy'ch larwm yn gweithio, neu fod angen mwy, gallwn ei gosod yn y fan a'r lle. Mae'r Gwasanaeth Tân ac Achub yn gweithio'n agos efo asiantaethau a sefydliadau eraill. Felly, yn ystod ein ymweliad, os ydyn ni'n meddwl y basa'n defnyddiol, gallwn ni roi mwy o wybodaeth neu anfon cyfeiriad er mwyn sicrhau eich lles. Gallwn dynnu'ch sylw at adnoddau defnyddiol yn ymwneud ag atal codymau, lles meddyliol, bwyta'n iach a ffitrwydd, ysmygu ac alcohol, a llawer mwy o wybodaeth. Mae'r archwiliadau'n ffordd hollbwysig i ddiogelu ein cymunedau ac i atal tân rhag digwydd yn y lle cyntaf.